Дыкъеджэн къэдэрым теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэм икӏи. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Уфеймин а щӏэныгъэлӏым Аллахьым и рахьмэтыр зылъигъэсыным. Аллахьым псори щиухакӏэ, псори къыщигъэщӏакӏэ, дэ зыри дымылэжьыжу щытми, дэ зыри дымыщӏэми, Аллахьым иухар къэхъуну, Аллахьым иухам иухар зэриухам хуэдэу хъунущ. Жыпӏэ хъунущ. Лъакъуэ зедзауэ щыс хъуну. Мис абы и гугъу ищӏынура. Аллахьым и ухыныгъэмрэ уэ ӏуэхум хухэлъхьэнымрэ зыр зым пэщӏомыгъэувэ жыхуиӏэра. Щыӏэ Аллахьым ущыгугъынымрэ уэ зыгуэр ӏуэхум хэплъхьэнымрэ. Айтӏур зэгъусэ зэрыпщӏынур. Аращи, Аллахьым и ухыныгъэр уи фӏэщ хъумэ, абы къикӏым, жи, уэ зыри блэжьын хуэмейуэ. Атӏэ уэ блэжьри, жи. А уэ блэжьри Аллахьым и ухыныгъэм щыщ. А уэ блэжьри Аллахьым и ухыныгъэм щыщ. Аллахь Талэм дунейр хабзэ гуэрым тету иухуа. Мис мыр фщӏэуэ щытмэ, мис мыр къывохъулӏэ, жиӏэу. Мыдрей фщӏэмэ, мыдрей къывохъулӏэ, жиӏэу. Фщӏэмэ къывэхъулӏэнура, фымыщӏэмэ къывэхъулӏэну, жиӏэу. Дунейр апхуэдэу иухуа. Аращи, дунейм ущытеткӏэ, а хабзэм утетын хуей. А хабзэм утетын хуей. Аращи, щхьэусыгъуэр пщӏэмэ, а щхьэусыгъуэм къикӏ хабзэр къохъулӏэну. Щхьэусыгъуэр умыщӏу щытмэ, модрей къохъулӏэну. Мис абы къыхэкӏыу Умар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анху зы гуп и гъусэу Шам кӏуэну ежьатэӏэ зэ. Феджа къыщӏэкӏын а хъыбар. Шамыр дэнэ? А? Дэ. Мис абы ежьати, гъуэгум зытетым хъыбар кърагъэщӏа, мы уздэкӏуэм уз зэрыцӏалэ къежьащ жари. Уздэкӏуэм уз зэрыцӏалэ щыӏэщ жари. Дауэ абы зэреджэр адыгэбзэкӏэ? А? Емынэ, а? Емынэ, хьэмэ тэло? А? Емынэм къелат, тэлом ихьыжащ жаӏэ. А? Ауэдэу жаӏэ си гугъэ. Емынэр мыстра зэрыцӏалэ тэлор зы мащӏэ гуэр. Тайб. Сытми ауэдэу къыщыжраӏэм Умар радиаллаху анхум сахьабэхэр зэхуишэсри ечэнджэщауэ щыта. Дыкӏуэн, акӏэ пытщэн, хьэмэрэ дгъэзэжын Мадинэ жери. Арати зэтехуакъым цӏыхухэр. Хэт модэу жиӏэт, дыкӏуэнущ жиӏэт, хэт дыкӏуэнукъым жаӏэ. Ауэ сытми зым траухуа, сыт зытраухуа? А? Мыкӏуэну. Мыкӏуэным траухуа къагъэзэжыну. Мис апхуэдэу мурад щищӏым Абу Убейдэ а сахьабэхэм щыщу къакӏуэри Умар ибн аль-Хаттаб фӏыуэ илъагъуу щыта Абу Убейдэ. Цӏыху губзыгъэу щыта, цӏыху ӏущу. Къакӏуэри, уа Амир аль-Муӏминин жиӏа. Дауэ Мадинэ зэрыбгъэзэжынур? Аллахьым иуха? Аллахьым иуха уи щӏыбыр хуэбгъазэу укӏуэжынура, жиӏащ. Аллахьым иухам уи щӏыбыр хуэбгъазэу Мадинэ укӏуэжынура, жиӏэри. Къывгурыӏуа упщӏэр? Сыт-тӏэ и жэуапыр? Аллахьым иухар ящӏэкъым иджыри къапщтэу щытмэ. Ауэдэу жиӏащ сытми. Ари Умар радиаллаху анху игъэщӏэгъуауэ щыта. Нэгъуэщӏ зыгуэрым жиӏами зыгуэрти жиӏа, ауэ жымыӏэу. Ар ауэ жымыӏэу. Дэ жиӏащ Аллахьым иухам ди щӏыбыр хуэдгъэзэнурэ, Аллахьым иухам ди гупэр хуэдгъэзэнущ жиӏа. Къывгурыӏуа? Аллахьым иухам ди щӏыбыр хуэдгъэзэнурэ, Аллахьым иухам ди гупэр хуэдгъэзэну дыкӏуэнущ жиӏа. Мори мыри тӏури щыщ жиӏа. Итӏанэ Ауэдэу хэту ӏуэхум Абдуррахьман ибн Ауф щӏыпӏэ щыӏауэ къыӏухьэжри, ӏуэхур зытетыр къыщищӏэм къажриӏауэ щыта, сэ мы ӏуэхум теухуауэ бегъымбар саллаллаху жиӏэм зэхэсха, уз зэрыцӏалэ щӏыпӏэ къежьауэ зэхэфхыу щытмэ, абы фымыкӏуэ, жери. Абы фымыкӏуэ, жери. Уз зэрыцӏалэ фыдей къежьамэ, фэри щӏыпӏи фымыкӏуэ, жери. Ауэдэу жиӏа. Арати, ари нэхъри икӏи абы игъэпэжыжа, абы унафэ къащта. Сытми мыбдеж къыхэдгъэщыну зыхуейр Аллахьым и къэдэрым докӏри, Аллахьым и къэдэрым докӏуэ, жыхуиӏара. Абы къикӏыр сыт? Щхьэусыгъуэхэр блэжьыныр, уэ пхузэфӏэкӏыр пщӏыныр, пщӏэнымрэ Аллахьым и къэдэрымрэ зыр зым зыпэщӏасэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум сэ Алыхьым и ухуэныгъэр си фӏэщ мэхъу, быни къызитыну, сабий къызитыну жиӏэу, ауэ фыз къимышэу щысу щытмэ. Лӏо ауэдэ зыхабжэ. Делэхэм хабжэ ауэдэ цӏыхур. Е псалъэм и хьэтыркӏэ сэ Алыхьым и къэдэрыр си фӏэщ мэхъу, ауэ зырикӏи а шхын Шхын къехьэлӏэным теухуауэ зыри сщӏэнукъым. Езыр къэкӏуэнущ ар, жиӏэу щысу щытмэ. Ар сыт зыхабжэр? А? Щӏыфихэм ахьэ уащыхьа. Суфи жаӏэу щытмэ, занщӏэу гужьей щыӏэ. Е Псори абы я щхьэм фӏэзыкъуэ щыӏэ. Абы хуэсакъын хуей, суфи ӏэджэу зыхедз. Уеблэмэ, цӏэ къудейр зрихьу, ауэ зыри имыщӏу. Цӏэ къудейр зрихьу, дэрэ нэхъыфӏкӏэ, дэрэ нэхърэ минрэ нэхъыфӏынкӏэ хъуну. Аращи, хуэсакъын хуей абы. И купщӏэра, ищӏэра, илэжьра, и цӏэра. Къапщтэмэ цӏэ, ауэдэ цӏэ щхьэхуэ щӏызэрихьэн щыӏэкъым къапщтэу щытмэ, ауэ зрехьэ иджы. Фӏэфӏщ а псалъэ къипсэлъыну. Лӏо епщӏэну. Къипсэлъыракъым, аткӏэ и кӏуэцӏым щилэжьра ӏуэхур.